Ndabaramukije bakunzi b'ijwi ry'urwaruka, kaze mu makuru yacu y'ubushakashatsi. Kuri uyu munsi twabateguriye ubushakashatsi buriko burakorwa mu gitegwa c'umwumbati, aho tuza kubabwira ingene hari ubuhinga bwo kugrefya canke kwimisha imyumbati nka kurya babigenza ku vyamwa bitandukanye. Kaze kuri mikoro muri kumwe na Irankunda Ado Desire. Hari ubwoko bwinshi bw'imyumbati itandukanye, ariko reka ndababwire ubwoko bubiri ari nabwo buza kudufasha muri aya makuru twabateguriye. Ubwoko bwa mbere ni imyumbati benshi bamenyereye turima mu ngo zacu, iyo nta birebire ndayivugako. Ubwoko bwa kabiri ni umwumbati bita igipira. Iyo myumbati igikotikoti canke ikigombo cawo gikura nk'igiti kinini, kandi amashami yaco akagasarara. Ico kigombo ntabwo bagisoromako imyumbati, ahubwo gitanga isombe ryonyene. Iryo sombe bararifungura nta kibazo, ariko mu kuzimu nta myumbati wosangako. Ugerageje kuja indani mu mizi usanga atakiriko. Rero abashakashatsi barafata ishami ry'ico kigombo c'igipira bakagihuza n'ikigombo c'umwumbati uyu tumenyereye dusoromako imyumbati, hama bagaca batora iyindi mbuto ya kijambere. Vyoba bigenda gute kugira iyo mbuto iboneke? Barategura igifumbiro, bagashira ivu mu dusashe nka kurya nyene bategura igifumbiro c'ibiti vy'ivyamwa. Bagaca bazana ikivutu c'ikigombo ikinyene turima, bagashira muri rya vu riri mu gasashe, bagaca bazana ishami rya ca kigombo citwa igipira kimwe kitera imyumbati. Rya shami baca barishira kuri ca kigombo tumenyereye dusanzwe turima. Mu kugerefya babohesha agasashe. Iyo bimaze kunaga muri ca gifumbiro, uba warateguye umurima wo kuzoteramwo ico giterwa c'umwumbati. Bigenda gute mu gutera iyo myumbati? Urimba ikinogo gifise imeteri imwe ya kwadrato, umanuka hasi ugaca ugira imeteri imwe n'igice. Rero uca ushirayo indani utwatsi hamwe n'umwavu w'ikirundi, ugaca urenzako ivu rimeze neza. Hagati y'ikinogo n'ikindi usiga imeteri zishika 2 hagati. Uhejeje gufurira ca kinogo, uca uzana rwa rugemwe rw'umwumbati ruri grefye, ugaca urubadika muri ca kinogo. Rero uriyaranja kagasashe wakoresha mu gufatanya igikotikoti gisanzwe hamwe n'akagashami k'igikotikoti c'igipira kakaja hejuru, ntugafurirane. Ako gasashe kandi karamarako igihe, ugakurako imaze gukura, kuko hamwe ugakurako itaregera haruguru hashobora guca hatabika ca gikotikoti gisanzwe. Iyo myumbati irakura ku muvuduko udasanzwe kandi igakura itabika cane amababi. Muri ico gihe uca uyishingira uduti ukaboha kugira umuyaga ntuzohave uyivunagura. Ubishatse urashobora guteragiramwo ibindi biterwa nk'ibiharage, isoya n'ibindi hagati y'uwo mwanya ugenda urasigara. Mbega mu Burundi ubwo buhinga bwoba bwarahageze? Egome cane, ubwo buhinga mu ntara ya Kayanza niho byatanguriye kandi baramaze gusarura kenshi. Bivugwa ko iyo uranduye igikotikoti usanga ko imyumbati minini imeze neza irenga hafi 30 ku gikotikoti kimwe. Ubwo buhinga kubera iki butarakwirakwizwa mu benegihugu b'abarimyi kugira babukoreshe? Ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije ntabwo burashobora kwemeza ko ubwo buryo bwoba ari bwiza nko ku magara y'abantu, aho twovuga kuba imyumbati bamura yoba itagira ingaruka ku buzima bw'abenegihugu, nko kuraba iyo farini ivamwo kwikwijije ibisabwa n'amategeko. Rero biracari mu mwihwezo, ababijejwe nibabona bibereye ubwo buhinga bazobwigisha abarimyi kugira nabo barime kijambere bagwize umwimbu. Bakunzi b'ijwi ry'ugwaruka mudukurikirana, aha niho iyi nkuru igarukiye. Turabashimiye ukungene mudukurikirana gatanu kuri gatanu kuri radiyo no kuri shene YouTube. Nimba iyi nkuru wipfuza kuyisangiza abandi, fyonda kuri partage wisangize abandi. Ukaba ukeneye kwama tukugeza ko ibi biganiro by'ubushakashatsi umwanya ku mwanya, fyonda ngaho kuri s'abonner canke subscribe. Na j'aime yanyu iradutera intege yo kubona ko ibiganiro byacu ko mubikunda. Kuri mikro mwari kumwe na Irankunda Ado Desire. Nawe ubutaha. Imyumbati gute?